teeme testi praegu telefoniga filmimises. Et kuda on ka see telefon ikka, mis peab parandusse minema. Uue nädal läheb. Esimene telefon, mis ära läks. See on... see kõigub. Tähendab, ma filmiks nagu kaamera või GoProga, aga meil on siin kõik pakitud ja palju asju ja pagasiruum on ka täis, nii et ma ei saa kätte lihtsalt praegu kaamereid. Kasutame autot täiega ära. Ja lihtne on vähemalt, kui on suur autos, siis ka täiselt lihtsalt sisse ei pea mingi panema, et see kott peab siin olema ja selle nurga all ja siis see peab siin kõrval olema. Ja lihtsalt lükkad asjad sisse suvalt ja läheb. Vähemalt üks pluss. Võiaks olid enam. Aga... Kus me ütlesime ka, mis me teeme? Et me läheme Pärnusse. Enne meil peame läbi käima Solarisest ja siis me viime Liina telefon. Ai, viibi, vist ei jõua viia. No nüüd ei jõua. Aga teeme eeltööd selleks, et saaks viia Liina telefoni. Seda teeme kõigepealt. See on Samsung Gear. Galaxy Gear'iga remonti. Saab ära testida. Jah. Asendustelefon on käes. Esmaspäeval viin õige remonti. Mis on see? Solaris näeb väga teissugune välja. Ma olegi siin käinud, kui siin nagu remont on olnud. Kõik on nii avatud. Ah, näe, siin ongi. Shoe shop. Oh, siin on palju suurem valik, kui oli kodulehel. Lähme siis. Kas kamo või midagi tavalisemat? Mis sa üldse tahad midagi viisakamat või tahad sa midagi vähem viisakat? Natuke tahaks tööl käimiseks, ma arvan. Viimasel ajal nii palju elanusid ostanud, ma ei tea, mis ma elan umbel, sest kõik on erinevad. Alates 42 kuni 45. No eks see jalanumber olegi selline orientiir rohkem. Et millest te alustada? Mul on sokki jalas, aga... I like. Valik. Peal juba ühed väljas ära. Ma arvan, et jäävad ikkagi need. Ilusate sokkidega. Ilusate sokkidega, jah. Aga nii kattaksegi. Väike võimlejans üles. See on sõike õõtsuv materjal. Õõtsuv klipp. Ikka. Kaunitar on seal, vaata. Ei, magab seal. Liina läheb kohvi tooma ja mina jään last valvama. Ei, mitte kohvi, vabandust, vaatasin selle järgi, et kohvi. Aga Liina läheb süüa tooma, vaatama, tooma. Ja siis lähme Pärnusse. Osja! Tauki! See on päev otsa nii igav olnud, jah. On jah. Koeraga räägin. Ta ilmselt tahab mängida nüüd, nii et saab raske olema sisse minek.
ma näitan, ma ostsin Meon e-poest meile need jalamaskid, mis need holika jalamaskid, mis on nagu mingid sokitamad jalgasused, kilesokid ja siis mingi nädala või rohkema jooksul tuleb siis kogu nahk maha. Ja siis pakis oli veel kaasas teolima. Teolima kreem. See on siis all-in-one snail repair cream, et see on igasuguste armide ja väkkide raviks. Kuule, mida? Teolima? Jah. See on see lõgamist tigudest maha jääb. Jah. Oh, ka, no, see on haava raviks või? Mitte haava, armi peletamiseks. Jah. Aga kõigest asja, see oli siin veel mingi Misoni collagen powder lifting cream. Vabandus, see päikese laits on ajake kussi. Siis boorikleeps. Mingi something sample. Ühesõnaga, siin on nagu hästi palju igasuguseid sampleid ka veel. Ma näen vaheda teile. Võt. Siukest kraami pandi veel kaasa. Teen praegu kahe Samsungi vahel Smart Switchi. Kuna mu need adapterid on need, mis lähevad S8-sse, siis ma ei saa siia neid panna, sest sellel on mikrousp, aga sellel on siis on USB-C või? Kas see pisike on ka USB-C või? Siis ma saan selle võimalikult sarnase setupiga teha, kuna sellel tehakse remondis täielik see wipe. Nii siis on hea, kui siin peal on juba kõik info olemas, siis ma saan need siia tagasi kolida pärast. Ma olen viimasel ajal teega hooked sellest SimCity telefoni mängust. Palun. Aeg need jalga panna. Kipitab ka või? Ei kipita. Peab sokid varba otsa. Tõmbama. Pooltest tundi peavad need peal olnud. Enn, mis ma enne kord kasutasin need olid. Mis siis see? Näita. Kui nunnud. Need on vist sokid ja see on siis see vedelik, mis sokki sisse. Aa, niimoodi on siin. Okei. No selge. Aga kuidas muidu päev läinud on? Kiirelt suht. Käisime ju välismaal. Käisime Lätis hommikul päeval on niipidi. See on siis see käib. Ja käib siit sisse. Ei käi või? Jah. See on veel mingi sisesokka. Vaatame, kas läheb nüüd see suurele jalale. Ai, et varbekõnks, sest nüüd järgmised pooltest tundi või? Ai, jah, enam vähem normaalne või? Jah, enam vähem. Võtka väike on number suurem võiks olla. Nii et kellel on mingi suuke 43-44 jalg, siis võib natuke kitsas olla. Aga jah, käisime korraks Iklas. Ja päeval käsime korra või õhtul tõdem haemisse, sa käsid poistega Steffis söömas. Aga pizza järjekord oli poolteist tundi, nüüd me võtsime pasta kõik. Ja sai kiiremiga. Natuke küünelaki eemalde ja natuke mingi juuksuri, ma ei tea mis asi. Ja välja näeb, siit just ei näe sisse, aga nagu vesi oleks. Ilmselt siit näha ei ole midagi. Valan või? Vala. Ma kardan. Mida? Ma ei tea, äkki on valus. Ei ole. Kindel. Jah. Oh, kurve. Oh, kurve. Nagu oleks lompi astanud. Vaarika lõhnaga. Vaarika lõhnaga. Ei ole või? Oli või? Ma küll tundub, et vaarika lõhnaga. Siis jõutakse kinni. Jah. Pärstile või? Teega rõõd. Ma ei tea, ma panin suure kaamera meil.
tea, kuidas meid näha on. Aga me ootame just sõpru ja siis stardime nüüd väga hästi püüdsime nüüd kinni. Nice. Äkki saame natukseks siia peale panna. Mitte kauaks, kui hakkab kurviline tee. Aga me sõidame nüüd Põnkale Jaane pidama. Meil on praktiliselt, okei, viimastel aastatel küll iga aasta ikka oma pundiga koos pidanud. Ja nüüd siis lähmegi ka jälle. Tund seal kaamera peale nüüd neljaks. Panin, võtsime suure kaamera, panin selle mikri külge. No see aasta vähemalt on ka, ilm on nagu... Ilm on normaalne. Aga eile oli, eelmine aasta oli täiega... Üli hea ilm oli. Täiega ilus. Jaa, üli hea oli eelmine aasta. Täna on nagu praegu 17 kraadi. Näe, võtsime aha kellegi. Politsei teemal eile jälle nägin. Näljaks vaata, Pärnu on nagu Tallinnas sellist asja. Ma ei ole nagu näinud, aga Pärnus on lisaks politseil on nagu see mingi, ma ei teaks, piirivalve või midagi siukest, kes võtab nagu välismaa numbritega autosid peab kinni. Kontrollivad just mingid autodokumenti asju. Tallinnas üldse ei näe sellist asja, aga Pärnus ikka näeb suht tihti. Pärnus võetakse päriselt palju maha autosid. Ja kui äädemeeste poole minna veel piirile lähemale, siis seal on veel eriti palju ongi, nagu mõnes kohas on teie ääres, on politsei minnasse piirivalve buss ja võtab kõik välismaa numbritega autod kinni. Naljaks. What? The more you know. Ehitatakse meile korraliku seda Jaani tund. Põid lots katki, ma edasi tüüd muud sisse lasta väga. Meil on ju. Jaa, paremat lasta. Sisse paseb alati lasta. Ole vait. Ma ei taha lihtsalt seda. Nii nagu. Võt see on hea. Ahoi! Väikseks ma nüüd tegema. Vaata, sa filmi neid etappeliina pärast on päris lahe, kui on valmis. Sa ei kuule. Kutsu! Kutsu, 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 kutsu. Aivo! Morten, tule ei sõgi. Tahab. Meil on siin liinadel on ilged hunnikud lilli. Loodan, me saame nendest mingid ilusad pärjad endale. Ta saab näha. Ikke putukas on ka siin meiega. Teki ka kaasas. Ja teised mängivad kõik. Ma sain ta endale nüüd. Ära näri kive, ära näri kive, ära näri kive. Anna siia, anna siia, anna siia, anna siia. Tiki tita. Ära näri kive. Tule! Tule, Rudi! Sa oled minu sõber, jah? See on suva miuke liina, pääseta liina aine. See on ilus, selge taevas, tuulevaikne.
Mõnne. Udu on läinud, eile tuli jõhker suur udu, või noh, tihe udu. Siin on mingi segadus ka. Varmu kõsa lõhnen siin. Tori kooli taha diski mängima. Tarmo Kovar, suur peitumine Poiss. Tulime väiksesse külapoodi ja ummistasime selle lihtsalt. Kas siin on ka miskit head? Sinne saab. Ma ei saa aru. Etsu. Ma ei saa aru, kui see on miskit teata. Hello. Hello. Jaanipäev on läbi. Kuidas tipu esimene jaanipäev läks? Kesti? Nägi tule ära vähem. Nägi tule ära. Meheks filmisime ka. Midagi võib olla. Kõik. Kristo Hanson tegi selle liha. Kristo Hanson tegi. Kas see on Pärnu parim liha? See on Pärnu parim liha. Parem kui Lauri Aadiku. Pärnu maa, täpsustaks. Pärnu maakonna. Kas Pärnu maa või Pärnu maakonna? Pärnu maakonna. Ravimiga. Enne tarvitamist lugege tähelepanelikult pakendis olevat kaebuste püsimise korral või ravimiga. Pidage nõu arsti või apteekrile. See telefon oleks seal nagu reklaami eesmärgil. Ei ole üldse. Ma pain seda täpselt sinna, sest see tõldaks nii. Aga igatahes meil tuleb burgeri grilli õhtu. Jah. Talgen ootab valmimist praegu. Seal. Ta tõb grilli ootab tega. Grill on valmimisel. Purksi tainas on ka kapis, kirel ootab. Võimas. Võimas. Kas kõht on ka tühi või? Ei ole tegelikult. Ei ole. See meil on jäätist ja seda ommi. Tšuban.
siin peaks panema tegelikult mingi veel, et ta saaks nagu niimoodi siin edasi tagasi käia. Ise hõikab seal. Päike. Kule. Vaad nii lihtsalt. Toone liha lõhna. Suu matsu pealt tatsub korrale. Täiega, ta on täiega mingi. Kahju, et meil ei ole grill paati plaati. Nad on tavaliselt hakklihast tehtud, siis kõrbeb siia vahele ja külge ja kätte pidi. Sõnaga siuke kihike jääb. Kõrbend kihike, krõbe kihike. Aga lõhn on hea. Täiega hea. Aperitiivid söön end ühe selle. Grilletud vaugomi nom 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 nom. Edisu. Edisu. Nüüd on need telefoni pildid. Välja näeb küll päris hea. Ehk maitse pooltki nii hästi, siis on juba täitsa hea. Ja nüüd ongi läbi. Kordan. Aga jah, pühapäeva õht on. Me otsustasime, et me ei lähe täna ikkagi Tallinnasse, vaid jääme veel üheseks Pärnusse. Lähme homme hommikul. Et nüüd kell ongi juba 7:30, varsti isegi saab 8. Et laps läheb magama ja siis me hakkame asju pakkima ja saame veel lõbotada. Ja hommikul või. Kell 7 ilmselt äratus ja siis hakkame linna poole liikuma. Võitegi kirjutada meile, mis te oma jaanipäeval tegite, et meie jaanipäeva te nägite. Meil on vist teist aastat järjest samasugune. Eelmine aasta me vist ei vloginud veel siis või? Vlogisime. Oli stiilipidu. Aga jah, kirjutage meile, mis teie tegite. Riietusi me ei näidanud, me vist tõesti vähe filmisime siis. Siin üleval nurgas peaks olema nüüd eelmise jaanipäeva vlogi. Ja jah, täna me vaatamast, ma ei saa eriti kahjuks rohkem rääkida. Näeme järgmine nädal. Tšau!